Duniyar situation hoóde íba dinottú dine hóraf ói aiyédde asé dé, gom ói aiyédde héndilla dahá nozar. Ar duniyar mazé dhoilla bodhoilla challenges ókkol maincóttu face gorá forer, héndilla maincóttu musibot ókkol sámana gorá forer, héndilla duniyar ehónor zugor mazé hórafor percentage mari sailé gomor percentage bicí hom lof fa za. Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakatuhu. Keén asó mor Rohingya zati bái boinain? Acá gorí mor onora ze durot asó, hé durot bála asó buli. Alhamdulillah, muiyó bála asóm. Aijja onorar muúntu kessú Arkanor bútoror Rohingya koumor hóbor loidde, héndilla Bormar zendilla niki Mandalay asé, Mandalay ar Naypyidaw zibá niki búsari giyé, ibár babote de ar zibá niki military hon council asé, ibáye Rohingya refugee ókkol Bangladecóttu loi zaibou hoódde, híbar babote de ar zibá niki Bangladecór Chief Advisor Doctor Muhammad Yunus asé, ibáye zibá niki UN or meeting asé, íbar asingor meeting mazé uthí dibar mazé ar Rohingyar babote hotá hoiyé dé, híbar babote de ar ehónor time mazé zendilla niki Arkan state or mazé Mog bagi ókkol asé, hítara drama gorédde, ibár babote hóbor loiyóre házir óiyum. Hás gorí ehón dase hóbor ibá lamba óileyo aijjar hóbor ibá onora fottí zone cúruttu lóti céc foijjonto saiban, ar saiyóre video share mari di fottí zonore saibolla cúzuk gorí diban. Hás gorí aijjar hóbor uwá lamba óileyo onora fursa saiban. Aijjar din tarík óilde 6 tarík, 4 mac, 2025. Acá gorí onora diyan dóriyoré fúniban buli. Fottán añára saiyúm de, zendilla niki Arkan state asé, Arkan state hoóde híyanor mazé Mog bagi e terrorist ziín asé, hítara zibá niki Rohingya koum loiyóre ehón dase game kéladde, ar zibá niki drama gorér, ibá dase sórasór jút ham gorér, ar dase Rohingya koumor zendilla niki háte gana hoeggúa Rohingya musolman asé, ítarar górot zaiyóre dhoilla dhoilla maincór dase súru saman ókkol lut gorédde de, ar dase manúic ókkolore dhoilla dhoilla hóirani gorát asé. Ar zendilla niki hás gorí Mondur bútore manúic ókkol accíl yar age, ítara Bangladecór mazé toitta sára loi giyé, ítarar gór barir mazé zendilla niki súru saman ókkol héndilla zorurot sis ókkol asé, ínoré aij foijjonto lut gorédde héndilla hóbor fai giyé. Ar góror dorozat de hítara báñgi suri loi zaiyóre Mog bagi er member ókkole besi félar hoódde héndilla kessú hóbor fai giyé. Yar fore zibá niki gelle macor Marcor 28 tarík 2025 cúkkurbar din zibá niki Bormar bútore búsal soillé, búsal soillé de híbar mazé manúic moronor fore ar manúic gáil ónor fore becá beci manúic ókkol gór bari sára óiye de héçe dase zendilla niki Mandalay asé ar Sagaing asé ar zendilla niki Naypyidaw asé, eçe zendilla niki búsal giyé íbar mazé manúic zin gór bari sára óiye, hítara ehónor time mazé rastar foñte gañçe onora zibá niki video mazé sóbi ókkol dekór híinle óttoiba. Ar dase yar age hás gorí 2016-17 mazé zibá niki Rohingya koumor uore guzori giyói time híba. Ehón dase hálot óiye zibá niki Mandalay héndilla Sagaing héndilla Naypyidaw mazé zibá niki búsal giyé, búsal zonor fore zendilla niki gór bari sára giyói hítarattú zibá niki 2016-17 mazé Rohingya koumottú sámana gorá foijjé hálot ibá dase ehón tarattú sámana gorá foredde héndilla dahá zar. Ar becá beci manúic ókkol rasta sodde héndilla baáre dase héndilla thambu mari táka foijjé de héndilla dahá zar. Ar daba ucúl loi manúic ókkol becá beci duk fadde de ar hána faní loi becá beci duk fadde héndilla kessú hóbor fai giyé. Ar zendilla niki Mandalay ar Naypyidaw zibá niki Sagaing asé, yián mazé hodún foriman manúic ókkol mora giyé ar dase ar hodún gáil óiye de héndilla dase aijjó confirm no. Ar military council ottú híin dase hítara elan goilleyó hítara furafur detail no far, detail no fanor fore tara zibá niki elan goijjé íba andacca elan goijjé buli hoiyóre kessú kessú media ókkole túntek gorédde héndilla dahá zar. Yar fore zendilla niki Bangladecór mazé Rohingya refugee ókkol asé, 2016-17 mazé zibá niki Mog Bormar zulum gorédde ar torture gorédde héndilla genocide héndilla rape murder héndilla zendilla niki Rohingya koumore koum hótom karwai goijjé ibáre bordac gorí no fariyóre ar Rohingya koume tarár zulumore bordac gorí no fari nizor gór bari héndilla dec sári diyóre héndilla maa boinain héndilla zendilla niki baf báiyain kessú kessú tará zanodde hára diyóre Bangladecór mazé toitta sára lebolla buli hoiyóre Bangladecór Rohingya refugee camp ot aisá sára loi héçe bútottu 2018-19 héçe cómot mazé zibá niki Bangladecór Cék Hasinar Awami Lig sorkar accíl, ibá zendún niki les fotháil Bormár mazé Bangladecóttu héçe bútore zendún niki 8 lákor uore Rohingya refugee ókkolor les fotháil, héttu 80 házar foijjonto Rohingya refugee ókkolor les fail buli hoiyóre Bangladecóre wafes dase saráng foóñsai dille accíl Bormár hókumote. Yárfore ehónor thaim mazé zibá niki Dhaktor Muhammod Yunus asé Bangladecór Chief Advisor, ibáye Thailand Bangkok mazé zibá niki ASEAN or meeting soillé, ibár mazé Bormár embassy r muúntu de ar Bormár wongiri cóp Naingar wongiri cóp muúntu Naingar wongiri zibá asé ibár muúntu ar dase zibá niki hotábata hoiyé híbar mazé 1,80,000 foijjonto Rohingya ókkolore Bormár hókumote hé decór mazé accíl de héndilla asé buli hoiyóre tuairé lot fai buli hoiyé. 1,80,000 manúic híinore Bangladec sorkare Bormá sorkarore dibolla toiyari lor hoóde héndilla kissú hóbor faa zar. Ar dase manúic dase beca beci zinniki Rohingya refugee ókkol asé tará confuse or mazé asé de honnúa sailé manúic íba hon torikar dibo ar manúic hondilla gorí dibo hoóde hénnan dase manúic confuse asé. Ibá confuse ot tón hoóde hénnan dase hé dur ki noó, yián confuse ot tán uore 2016-17 mazé zinniki Rohingya ókkol dase ki asé Bangladecór mazé toitte sára loi aiccé, aónor fore zibá niki Bangladecór Awami Lig sorkar accíl, ibá 2018-19 hén sálor mazé, sál 19 sálor de 18 sálor mazé zinniki Bormár mazé les foóñsail héçe bútottu Bormár hókumote nize bade 8,000 fail buli hoil, ar dase 80,000 manúic, 8 lákor bútore 80,000 fai buli hoi hé decót tákile héen goríyore saik gorí fai buli hoi Bormár hókumote wafes Bangladecór mazé les foóñsai donor fore Bangladecór mazé hítara nize bade Bormár hókumote Rohingya refugee ókkolor wafes loibolla buli hoi zibá niki guru zorgora hítara hána fani háiyore zibá niki Bangladecór mazé aiyóre laba ókkol foijjonto accíl gari uira loi, kintu Rohingya ókkolore wafes loi zai no fare. Ibá zibá niki manúic loi zaibor ibá uggwá drama, hítara dase manúic loi zai fano gorer, ar dase Bangladecót de fano gorer, ibá dase hono halotor mazé repatriation óibo de ibá dehánor kella. Bormár hókumote repatriation goródde óile Bormár hókumot zeno asé híinottú ehón Arkanor mazé hítarattú lori sori fara foribó, kintu ehón Arkanor mazé zibá niki sorkar accíl híba dase ehón tubbung ói giyói, zibá niki tubbung accíl ibá sorkaror dol gorí hítara lorasora goré, zibá niki Mog bagi asé híba dase ehón sorkaror dol gorí lorasora goré, zibá niki military council asé ibá dase ehón tubbung ódde asé mura gura, héndilla mura turar mazé duñredde héndilla dahá zar hítarattú sur gorí sur gorí. Tarfore ehón Bormár mazé zendilla niki Arkan State asé, ehón sorkar hísabe ehón Bormár hókumot duri no fare de hén thaim mazé Rohingya refugee ókkolor wafes loi zar hoóde híyan dase impossible, híyan hono ottót ói no fare. Ehón zinniki Rohingya refugee ókkol loi zaibolla tará cesta goijjíl yar age, hítaralla nize bade Bormá sorkare sorkar dobilot héndilla zamoinna héndilla zendilla niki tomburu asé eçé foijjonto IDP camp ókkol bandil toitta hé loi zai rakíbolla buli hoiyóre zendilla niki 2012 salor mazé toittalla buli hoiyóre IDP camp or mazé Rohingya ókkol ekká mazé rakí dil aij foijjonto hítarare sári no de, aij foijjonto eri no de. Ehónor thaim mazé yó Rohingya refugee ókkolore Bormár mazé wafes loi zaiboi bana híba di toittalla buli hoi, ya illa buli hoi hítara ódde IDP camp or mazé rakíbolla cesta gorédde héndilla dahá zar hé cesta híba goijjíl híyanolla buli hoiyóre Rohingya refugee ókkol wafes Bangladecóttu Bormát no de yar age. Ehónor thaim mazé Arkanor situation hóraf de híyanolla buli hoiyóre Bormár hókumote ítara drama de ar plan ar uggwá goijjé de honó óile ehón manúic loi zaibolla zibá tará cesta gorér, kucíc gorér, ibár mazé manúic kessú loi zailé yó hítara dase zendilla niki sorkar dobil héndilla zamoinna sekkén asé, héndilla zendilla niki tomburu sekkén asé, iín mazé loi zaiyóre rakíbo toittalla buli hoiyóre foroborti kobba kúla somagara de héndilla duniyaré de ar Rohingyare juab honnán dibo óile Arkanor situation hóraf no de híyanolla buli hoiyóre zar góror mazé, zar bíçar mazé, zar far mazé taré di no farir, toitta ítarare safety security lla buli hoiyóre añárattú hítarare toitta IDP camp or mazé raká foijjé hotá híyan hoibálla de. Ar IDP camp or mazé no raké de óile Arkanor situation hóraf de híyanor mazé Arkan Army Mog bagi e terrorist zin asé, ítara zodi am public ore hamla goré de óile foroborti añára hókumote tarár safety security zimma loi no faijjum de híyanolla buli hoiyóre tarár safe zone olla buli safety security lla buli hoiyóre añára hítarare IDP camp or mazé toitta rakkí buli hoiyóre duniyare juab dibolla ibá plan program ibá gorédde héndilla dahá zar. Yar fore zendilla niki hás gorí Bangladecór mazé Rohingya refugee ókkol asé, itará confusion mazé zará asé, onorá honó mazé confusion asé, kiyóno onorár zibá confusion asé, onorá ibá dilottú dur gorí felon, kiyólla hoilé itará zibá ehón ham goríbolla sar, ibá hañsé dur óibo de nan dahá no zar, kiyólla Arkanor situation hóraf asé, kiyólla Arkanor situation gom nái de híyanolla bóliyoré. Ar ehónor time ot Arkan hotá hoilé ki hoilé, zendilla niki Arkan state or mazé Mog bagi e terrorist ókkol asé, itará hás gorí Rohingya refugee ókkolore honó mazé Bangladecóttu wafes loi zaide hénnan no sa, kiyólla hoilé hás gorí zibá niki military council lore hotábattá hoiyé Bangladecór zibá niki advisor Doctor Muhammad Yunus ibáre ehón Mog bagir e terrorist ore zibá niki Kain Tuka asé, íte dhoilla bodhoilla likíyore héndilla media ókkolore interview dedde asé, ar dhoilla bodhoilla social media platform mazé íte dhoilla bodhoilla lekaleki gorédde héndilla yó dahá zar. Hás gorí zendilla niki Arkan state or bútore ehón atongwadi e terrorist Akhai Pasma Mog bagi ókkole lorasora gorér, lorasora híbar mazé beca beci Rohingya háte gona hoeggúa asé tará, Rohingya beca beci duk fadde héndilla dahá zar. Hás gorí honó ekkánor mazé e terrorist hoóde hín loi military council loi ók, yáto Bormar mazé zendilla niki Arkan state or bútore Rohingyar mujahidin group ókkol ziín asé hítarar loi ók, honó uggúa zodi lorái soillé de gile otóba Mog bagir e terrorist or member ókkol zodi dóra háiye de gile hítara híyan bordac gorí no fariyóre hítarare sáik gorá forer, ar hóraf manúic tuwa forer héen goríyore, ar hóraf sis bis tuwa forer héen goríyore, háte gona hoeggúa zendilla niki Rohingya ókkol asé hítarar fara zaiyóre ottisar ókkol gorédde de, ar maincóre beca beci mara zara gorér hoódde hénnan zana zar. Ar zendilla niki hás gorí tará mair háile ar tarár zendilla force ókkol asé hítarare dóra hádde gile hítarar rakkún de asé Rohingya aam public ziín asé hítarare farar mazé zaiyóre solar hoódde hénnan hóbor faa giyé. Hás gorí ehónor time mazé Arkanor bútore zendilla niki e terrorist ókkol asé ítara nizor dec buli hoiyóre de ar Arkanore alok goríyore dec goríbolla ziín cesta gorér hín honó hálotor mazé gorí no faribó. Hás gorí zendilla niki Mog bagi e terrorist ókkol asé ítarar loi Rohingyar zendilla niki mujahidin group ókkol asé ítarar loi din for din lorái ókkol soler. Ar hítarar zendilla niki Mog bagi e terrorist or member ókkol zodi Rohingya mujahidin group or mazé héndilla mujahidin ókkolor átor mazé dóra háiye de gile zendilla niki social media mazé hás gorí de media ókkol asé Mog bagi e terrorist or under e hítarar media mazé ítarar hóbor mar honnán hoó sailé zendilla niki Mog bagi ókkol dóra há ítarare dec sákeng farailla decitta manúic ókkol ar Rohingyar zendilla niki áte dóijje party ókkol asé hítara dóri loi zaiyóre zulum gorér buli hoiyóre abar síba ítara bair goré. Ar hás gorí zendilla niki Mog bagir media ókkol asé hítara honó hálotor mazé hók hotá no hoó, hítara óile zut hotá hoó, hítara zut misá hoó. Ar hítara de asé hás gorí Rohingyar átor mazé tarár member ókkol zodi dóra háiye de gile hín dec sákeng ói zagói. Ar Rohingya ókkole zodi tarár member ókkol dóijje de gile ar maramarir mazé Rohingya koum loi zodi tará no fare de gile, Rohingyar mujahid loi zodi tará no fare de gile, hétukkunor mazé Mog bagi e terrorist or member ókkol ziín asé hítara Rohingyar fara mazé lamiyóre eno asé zendilla niki Rohingya ókkol asé hosúr bon sára honó hosúri nái. Ettú manúic ókkol dóri loi zaiyóre last or mazé hítara media mazé de héndilla social media t héndilla aiyóre hóbor mazé honnán tuli dóra hoó sailé zendilla niki public ókkol hás gorí dóri loi zai tará ítarare Rohingyar áte dóijje party buli hoiyóre Rohingya áte dóijje party r héndilla mujahidor group or manúic buli hoiyóre hítara duniyar muúntu misá hóbor ókkol ai publish goré. Ar fúañti fúañti no fare de gile aró ki goré hoó sailé Rohingya áte dóijje zendilla niki mujahidin ókkol asé hon group or uniform hondilla saiyóre hín tará Bangladecóttu hóbor ókkol kini hítara hín sáñzai hítara hínore banaiyóre last or mazé futu de sóbi hín mariyóre social media mazé hítara post ókkol goré ar video ókkol publish goríyore duniyare dahá de ki hoó sailé Rohingyar zendilla niki áte dóijje party asé héçe bútottu añára etóba etóba omukore omuk añára dóijji héen hoiyóre añára tomar dóra háiye héen hoiyóre duniyar muúntu misá misá hóbor ókkol pablis gorí, ar Ruáingaré zendún niki saportar ókkol asé ín homaibólla de, ar zendún niki Ruáinga koumoré saport gorér manúic ín homaibólla, ar Ruáinga koumor bútore nattefaki félai dibólla de, ar zendún niki Mog bagi ókkol asé, hítararé zará saport gorér, hítarar saportar aró baraibólla bóliyoré ín dase hítara hás ín goré. Ar zendún niki hás gorí Mog bagir e terroristor membar ókkol zodi tará Ruáinga koumor addor hádor gile Mog bagiré zará saport goré, hítara saport hom goríbo bóli hítara duniyar muúntu ar tarár saportaror muúntu yián aní sófai dedde, ar sófai diya yián 100 percent ottu 100 percent buzá za. Ar híyar fore zendún niki Mog bagi e terrorist ókkol asé, ítarar hálot becá beci nazuk. Ehón Mog bagi e terrorist ziín asé, hás gorí hítara Ruáinga musolman zendún niki Ruáinga koumor ottu ehón uggúa bidi pablis de hoggúa tini de Ruáinga koumor fuain iínoré bordac gorí nofaríyoré ehón dhoilla bodhoilla Mog bagi ókkole lekáfora gorér. Ar dase Mog bagi ókkole tarár sikiuriti barái dibólla bóliyoré yó, ar tarár zendún niki fors ókkol asé, tarár ítararé yó nattefaki ar dase ítara ki no táibolla, beticá no táibolla, ítara cúndor gorí nizor diuti nize haçaibólla de, nizor dase sikiuriti nize rakíbolla, ar hítararé seton táibolla bóliyoré hoi, zendún niki Mog bagir kaintukka asé, híte estiment ókkol bair gorédde, híyano dahá zar. Acá gorí onora fura detailor sáte buzón bóli, ar añárar hóbor sóiya fúniya like, comment, share goré onora beggúnoré tehedilor sáte cúkuriya. Endilla interesting hóbor ókkol faite mone hoilé añárar YouTube channel mazé onora notun óile YouTube channel subscribe gorí rakíban, ar zodi Facebook page mazé notun óile Facebook page ore follow gorí rakíban. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.